Zoo siab tos txais ib tsoom phooj ywg tuaj koom Dab Hais Hmoob nyob rau saum YouTube saum no. Es yog leej twg tseem tsis tau nyem lub pob subscribe caum peb no los ho pab nyem lub pob subscribe thiab. Es muaj lus zoo siab ua tsaug thiab tos txais sawv daws tuaj mus koom kev lom zem rau saum no. Nyob rau lub xyoo tshiab 30 uas yuav los txog sai sai li plaub tsib hnub tom ntej no, pheej niam thiab pheej txiv kuj tau cheem pheej hais tias, me tub, hais li no rau koj na, xyoo no mas niam thiab txiv yuav tsis pub koj mus pov pob rau lwm lub zos, yeej vim yog twb hais rau koj ntxov ntxov lawm hais tias li cas los xyoo no yuav cia koj mus yuav phauj tus ntxhais xwb. Mas yog li ntawd wb ua niam ua txiv thiaj tsis pom zoo kom koj mus tawm mus pov pob, ntshai tsam ib ntsis koj mus koj ho yuav ntsib hluas nkauj, ces thaum no koj ho yuav tsis yuav phauj tus ntxhais. Mas yog li ntawd xyoo no txawm pov pob los koj yuav tsum pov pob rau hauv zos no xwb, tsis pub koj tawm rooj li. Pheej thiaj tau hais rau pheej niam thiab pheej txiv tias, Ub, niam thiab txiv lauj, txawm li cas los yog kuv twb yuav yuav phauj tus ntxhais rau xyoo tshiab no ces hais li no rau neb ua niam ua txiv, tej zaum xyoo no yog hais tias kuv yuav xyoo tshiab no tuaj, yog hais tias kuv ho yuav phauj tus ntxhais lawm ces ntshe yuav tsis tau mus nrog luag pov pob ncig toj ncig pes li txhua xyoo lawm. Ces yog li ntawd, li cas los kuv twb yuav yuav phauj tus ntxhais ces xyoo no neb ua niam ua txiv tso cai rau kuv tso, kuv nrog cov phooj ywg peb ho mus pov pob es cia xyoo no muab ua xyoo kawg, yeej vim lwm xyoo ces ntshe yuav tsis tau mus nrog luag dhia ua si lawm. Txawm hais li ntawd rau pheej niam thiab pheej txiv, ces pheej txiv mas kuj yog ib tug tswv zos nyob rau hauv lawv lub zos ntawd thiab. Tsis tas li ntawd los pheej kuj yog ib tug tub uas zoo nraug dua ntais cov nyob rau hauv lawv lub zos ntawd thiab no na. Ces thaum pheej hais li no rau niam thiab rau txiv, niam thiab txiv kuj xav hais tias li cas los tej zaum tus tub yeej yuav yuav phauj lawv tus ntxhais lawm ces nws mus pov pob mus dhia khaub hnab los nws mus nws lauj, vim hais tias dhia tag noj tsiab peb caug tag nrho xwb ces twb yuav coj mus yuav phauj tus ntxhais lawm ces ua li ntawd. Yog li no niam thiab txiv thiaj li tso cai rau tub pheej ntawd tawm nrog tej phooj ywg tuaj mus pov pob ncig rau Hmoob tej zej tej zos. Ces yog li no nyob rau xyoo ntawd txog tsiab peb caug, nyob rau hauv ib lub zos ntawd lawv kuj muaj plaub tsib tug viv ncaus uas lawv sawv daws kuj sib sib swm ntawd thiab. Ces tag kis ntawd yog hnub xiab ib, sawv daws npaj siab yuav tuaj mus noj tsiab peb caug. Tej hluas nraug uas tuaj lwm lub zos los muaj ib txhia kuj tuaj nyob rau hauv lub zos uas muaj cov hluas nkauj no nyob rau hauv thiab. Ces yog li ntawd muaj ib tug ntxhais hu ua Maiv Huas no, nws nrog rau nws cov niam laus thiab niam hluas nyob rau tag kis ntawd. Ces txog tsiab peb caug lawm, sawv daws yeej zoo siab zom zaws yuav hnav zam, vim khwv khwv ib xyoos li mam ua tau ib ce zam thiab. Txog tsiab peb caug ces sawv daws yuav tau hnav zam mus pov pob dhia khaub hnab ua si. Yog li ntawd lawv cov ntxhais ntawm no txawm hnav tau ris tsho zoj zeeg, tib co mas zoo nkauj rhib xwb. Yog li no nyob rau tag kis ntawd, thaum lawv hnav tau ris tsho tiav tag, sawv daws txawm sawv kev zom zaws ntawd yuav tuaj mus pov pob rau nram tshav pob. Txawm muaj lawv ib tug phauj txawm hais rau lawv cov ntxhais no hais tias, Ub, nej mas hnav zam zoo npaum li no mas ntshe yuav tau nraug zaj xwb lauj. Txawm hais li ntawd no na. Ces yog li no lawv los kuj tsis tias kav liam thiab hos. Maiv Huas txawm teb rau lawv tus phauj ntawd tias, Ub, yog hais tias tau nraug zaj ces kuj zoo xwb, yog tau nraug ntshai tsam zoo nraug zaj tsis tuaj xwb. Yog nraug zaj tuaj ces yuav los yuav li ntag, pom xeeb yog zaj diam. Txawm teb li ntawd rau lawv tus phauj. Ces kuj xav hais tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi, tsuas yog sib tham lus qhuav ntawd thiab xwb es tso dag tso luag rau sawv daws xwb no na. Ces yog li no, nyob rau hnub xiab ib ntawd, lawv pab ntxhais ntawm no nrog rau Maiv Huas txawm tuaj mus pov pob nyob rau nram tshav pob. Cov hluas uas tuaj lwm lub zos los lawv kuj tuaj coob, cov ntxhais los lawv kuj tuaj ib txhia nyob rau nrad. Ces yog li ntawd txawm mus pov pob nyob rau nrad. Nyob rau hnub xiab ib ntawd no ces nyiam no Tub Pheej thiab lawv cov phooj ywg mas tseem tsis tau tuaj rau ntawm Maiv Huas lawv lub zos no no na. Ces nyob rau hnub xiab ib ntawd lawv sawv daws txawm mus pov pob nrad. Yog li no ua cas Maiv Huas txawm mus pov pob nrog rau ib co phooj ywg. Pov pob mus pov pob los ces ub, ua ciav Maiv Huas lub pob khaub hnab ntawd txawm cia li poob. Ces thaum lub pob poob lawm yuav tau khiav rov qab mus khaws lub pob rov los. Yog li ntawd lub pob txawm ntog dov lam rau nrad lawm ces Maiv Huas txawm khiav mus muaj tus nti lawm, khiav mus muaj tus nti lawm. Ua cas khiav txog nram hav zog yuav khaws lub pob no, ua ciav txawm muaj ib tug tub hluas hnav ib ce ris tsho dawb paug txawm khaws tau Maiv Huas lub pob rov qab coj los cev rau Maiv Huas hais tias, Tus muam, lub pob ntawm no puas yog koj lub ne? Maiv Huas thiaj saib ua ciav tus hluas nraug ntawd mas yog ib tug neeg uas zoo nraug dawb paug, plaub hau dub nciab, caj ntswm so nciav hos, qhov muag los zoo, kaus hniav los luag los zoo. Maiv Huas tsis tau pom dua ib tug hluas nraug es yuav zoo nraug npaum li tus ntawd. Tag nrho tej tub hluas uas nyob rau tag kis ntawd Maiv Huas lawv pov pob rau, yeej tsis muaj ib tus twg uas yuav piv tau li tus ntawd li no na. Ces txawm muab lub pob rau Maiv Huas tas ces txawm los nug Maiv Huas lawv lub npe. Nug Maiv Huas lawv npe tag ces Maiv Huas los kuj txaj txaj muag vim tus tub hluas ntawd zoo nraug dhau lawm no na. Ces tus hluas ntawd ho tsis nrog Maiv Huas pov pob. Maiv Huas txawm nrog cov phooj ywg uas tub hluas tuaj kev deb ntawd lawv pov pob ib pliag ntsis ces rov qab tig ntsia tus hluas nraug uas hnav cev ris tsho dawb dawb ntawd ces ploj pawv lawm, tsis paub hais tias xyov dua twg li. Vim txog tsiab peb caug mas txhua leej txhua tus hnav zam los yeej yog hnav ris tsho dub, ntaub liab, ntaub xiav, ntaub ntsuab tej ntawd xwb. Ho tus ntawd mas hnav cev ris tsho dawb txawv dua ntais. Maiv Huas tig xam npaum li cas los tsis pom tus hluas ntawd li no na. Ces tav su lawm, kuj tau rov qab los noj su tas. Ab, ua cas tus hluas ntawd dua qhov twg lawm? Cas kuv pom ib pliag xwb es yog nws yog leej twg tus tub los yog nws tuaj lub zos twg tuaj ne? Ua cas txawm siv ploj dua twg lawm ne? Xav ntsib nws ib pliag. Ces yog li ntawd tav su lawv los noj su tas, rov qab mus dua tso, mus nrhiav seb puas pom tus hluas ntawd, xam seb tus hluas ntawd dua twg lawm. Yeej vim hais tias zoo nraug dhau lawm no na. Ces tav su ntawd lawv noj su tag, rov qab mus txog, nrhiav tas nram tshav pob yeej tsis pom tus hluas hnav cev ris tsho dawb ntawd li. Ob, Maiv Huas lam pov pob nrog tej tub hluas uas lawv tuaj pov pob ntawd xwb, lub siab mas liab khiv, nrhiav seb xuas qhov muag ntsia seb puas pom tus hluas ntawd ib pliag qhov twg. Los pov pob ib hnub tsaus ntuj ntawd tsis pom tus hluas ntawd li thiab ntag. Yog li no tsaus ntuj sawv daws thiaj rov qab los mus tsev lawm. Los txog tsev ces los da dej tag los pw. Hluas nraug txog tsiab peb caug lawm, hluas nraug kuj tuaj coob heev li no na. Ces lawv yeej tham hluas nraug, hluas nraug los yeej tuaj, tiam sis mas Maiv Huas lub siab mas lub ncauj lam nrog lawv tham xwb, lub siab mas nco ntsoov tus hluas uas zoo zoo nraug puag tag kis no uas khaws Maiv Huas lub pob ntawd cev rau Maiv Huas. Ces nrog cov tub hluas sib tham sib tham sib tham, ab, cas tsis pom tus hluas uas tag kis no tuaj ne? Kheev lam tus hluas tag kis no uas khaws kuv lub pob ntawd lam tuaj mas, ntshe kuv yuav nrog nws nyob tham nug thiab seb nws nyob rau qhov twg lauj. Ab, khuv xim dhau lawm, cia tag kis rov qab mus xyuas seb puas pom nws dua. Yog li ntawd ces hmo ntawd txawm los pw. Pw ces pheej nco txog tus hluas uas hnav cev ris tsho dawb ntawd. Ua cas pw pw nruab kaj ntug ntawd ces txawm ua npau suav pom dheev ces yog tus hluas nraug ntawd tiag. Yog kiag tus thaum uas nag hmo sawv ntxov ntawd lawv mus pov pob, yog kiag tus ntawd hnav cev ris tsho dawb paug li cev ntawd tuaj ntag. Tuaj txog ntua ces ub, thaum no Maiv Huas pom dheev nyob rau hauv tus dab ntub npau suav. Maiv Huas mas zoo siab heev lauj, zaum no tau ntsib lawm. Tus hluas ntawd txawm tuaj, tuaj txog ces txawm hais rau Maiv Huas tias, Ub, tus muam, koj puas xyeej? Yog koj xyeej no ces kuv xav coj koj mus ncig ua si. Maiv Huas los zoo nkaus lub siab yeej yeem lawm ces Maiv Huas cia li sawv tsees tam sim ntawd ces cia li nrog tus tub hluas ntawd mus ncig ua si ntag. Ua cas ob tug nyuam qhuav sawv tsees ntawm tsev xwb, tos nco twb txog puag tom hav paj. Paj mas tawg ntsa paug xwb, lub tiaj nrag ntawd mas paj li paj xwb mas, ub, zoo tas tas li lauj. Mus nrog tus tub hluas ntawd ua si mas yeej hais tias tsis nco qab txog niam, tsis nco qab txog txiv, tsis nco qab txog tej viv ncaus tom vaj tom tsev li lawm. Vim hais tias tus hluas ntawd zoo nraug dhau lawm ces lub siab cia li mus rau tus hluas ntawd sab, tsis nco qab sab tom no li lawm na. Ces tus hluas ntawd mas Maiv Huas mloog mas nkawd mus ua si ntev heev ub. Ua si txaus lawm ces Maiv Huas mam li ras xav hais tias, Ab, ua cas kuv lam tuaj nrog tus hluas nraug no ua si rau tej chaw no, kuv rov qab mus tsev ub, tsis rov mus tsev tsam ib ntsis niam thiab txiv lawv nrhiav nrhiav kuv lauj. Maiv Huas thiaj tau hais rau tus hluas nraug ntawd tias, Ub, tus nus lauj, kuv twb tuaj nrog koj ua si ntev lawm ces tej zaum kuv rov qab mus tsev, tsam ib ntsis kuv niam thiab kuv txiv lawv nrhiav nrhiav kuv es lawv nrhiav tsis tau ces lawv ho yuav cem kuv. Tus hluas ntawd thiaj tias, Ua li ntawd yog mus los mus. Nkawd tig loo rov qab xwb ces tos Maiv Huas tsim dheev ces Maiv Huas nyob saum txaj twb kaj ntug, leej niam twb sawv los yuav rauv taws ua tshais lawm. Maiv Huas hnov dheev sawv tsees saum txaj los, ob, xav hais tias ntshe yog tiag no, ua cas yog npau suav xwb, txuj kum yuav mus pom tseeb meej tag npaum li ntawd. Yeej zoo li tsis yog npau suav li ntag, zoo nkaus li mus tiag tiag li. Tsuas yog hais tias tsim los ces Maiv Huas pw saum txaj xwb no na. Yog li ntawd leej niam sawv los rauv taws lawm, Maiv Huas pw tsis tsaug zog, lub siab mas liab khiv, xav kom ntsib tus hluas ntawd nyob rau nim no xiab ob ntawd xwb ntag. Tag kis ntawd ces thiaj sawv los nrog leej niam ua tshais zoo zoo siab heev li. Leej niam thiaj tias, Me ntxhais, ua cas koj niam zoo siab luaj li? Yog nag hmo mus ntsib hluas nraug lawm los yog ua cas lawm? Tus ntxhais kuj tau teb rau leej niam tias, Ab, tsis muaj dab tsi os, tsuas noj tsiab peb caug lawm ces zoo zoo siab muaj tej hluas tuaj pov pob ntau ntau. Niam, ua tshais tsuag tsuag, noj tshais tas ces kuv yuav nrog cov viv ncaus peb yuav rov qab mus pov pob dua. Txawm hais li ntawd, nyob rau tag kis ntawd noj tshais tag, rov qab nrog cov phooj ywg lawv rov qab tuaj rau nram tshav pob. Ces nyob rau hnub xiab ob ntawd, Pheej thiab nrog rau Pheej cov phooj ywg lawv txawm tuaj poob rau hauv Maiv Huas lawv lub zos na. Ces lawv txawm tuaj poob rau hauv ces hnub ntawd Maiv Huas thiab nrog rau nws cov viv ncaus lawv txawm tuaj mus rau nrad, tuaj mus pov pob, xam npaum li cas los yeej tsis pom tus hluas ntawd li ntag. Ntsia tag nrho cov tub hluas tuaj kev deb tuaj, yeej tsis muaj ib tug twg uas zoo nraug npaum li tus Maiv Huas pom ntawd li. Ab, ua cas tus tub hluas no es dua twg lawm ne? Nrhiav npaum li cas los tsis pom es kuv txuj kum nco nws tag npaum no, ua npau suav toog tseem ntsib nws tag kis no thiab. Kheev lam nws tuaj mas kuv yuav mus nug seb nws nyob rau qhov twg, yuav mus nug seb nws niam nws txiv yog leej twg tiag. Xam tas ntawm tej tshav pob ntawd tsis pom ib tug twg uas yuav zoo nraug npaum li tus ntawd lauj. Ces ua ib siab pov pob tos seb puas pom tus hluas ntawd tuaj. Ces yog li ntawd, Pheej thiab Pheej lawv cov phooj ywg txawm tuaj txog hnub ntawd ces tuaj mus pov pob nrog Maiv Huas lawv cov phooj ywg ntawd pov ua ke no na. Ces Pheej txawm pov pob nrog Maiv Huas ib tug viv ncaus, ho Maiv Huas los kuj pov pob nrog Pheej ib tug phooj ywg. Lawv txawm pov pob mus pov pob los ces Pheej mas ua twb zoo ntsia no. Maiv Huas yog ib tug ntxhais uas loj thiab siab thiab zoo nkauj thiab dawb heev, tseem zoo tshaj Pheej lawv tus phauj uas Pheej niam thiab Pheej txiv yuav coj Pheej mus yuav thiab no na. Ces yog li ntawd Pheej txawm cia li hloov siab lauj, tsis yuav lawv tus phauj tus ntxhais lawm, cia kuv yuav tus muam no tso, coj mus ua nyab. Tus no tseem zoo nkauj tshaj peb tus phauj tus ntxhais lawm thiab. Ces yog li ntawd Pheej txawm cia li txav los pov pob nrog Maiv Huas lawv lauj. Ces pov pob nrog Maiv Huas ntawd ces kev pov pob kev tham Maiv Huas, kev pov pob kev tham Maiv Huas. Maiv Huas mas twb tsis nyiam Pheej li no na. Maiv Huas lam pov pob rau lawv xwb os. Lub siab mas yuj pes lias rau qhov ub yuj pes lias rau qhov no seb puas ntsib tus hluas nraug ntawd xwb. Ua txuj muab pob ua poob es kom pob ntog dov seb tus hluas ntawd puas rov qab khaws Maiv Huas lub pob cev rau Maiv Huas. Pob niam poob lawm kaum tawm lwm los yeej tsis pom tus hluas ntawd nim no uas khaws Maiv Huas lub pob rov qab cev rau Maiv Huas li. Yog li ntawd tsis pom qab ua cas lauj, pov pob ib hnub tsaus ntuj, xam li cas los tsis pom tus hluas nraug ntawd. Yog li no Maiv Huas thiaj ua siab rov qab los mus tsev lawm. Ces nyob rau hmo ntawd los tos seb tus hluas nraug puas tuaj. Tej hluas nraug pem toj nram hav sawv daws mas tuaj ntxhi qhov tsev zom pes zaws. Maiv Huas tos npaum li cas los tsis pom tus hluas ntawd tuaj li ntag, vim Maiv Huas yeej nco tau nws lub suab thaum nws muab Maiv Huas lub pob cev rau Maiv Huas, hais rau Maiv Huas tias, Tus muam, lub pob ntawm no puas yog koj lub? Maiv Huas yeej tseem cim ntsoov lo lus ntawd nyob rau nruab siab. Mloog yog hais tias yeej yog tus hluas ntawd, Maiv Huas yeej yuav tsum paub nws lub suab lawm. Tiam sis mas niam tuaj lawm cuaj tus kaum tus tuaj mus ntxhi qhov tsev los tsis muaj ib tug twg lub suab yuav zoo li tus hluas nraug ntawd li. Ces Maiv Huas rov qab los pw, pheej npau suav pom tus hluas ntawd xwb no na. Ces yog li no pom zaum twg mas tus hluas nraug ntawd coj Maiv Huas mus ua si. Ces lawv txawm pov pob hnub ib ntawd mus txog rau hnub xiab xya, tus hluas ntawd yeej tsis tshwm tuaj li lawm lauj. Ces lub sij hawm txog hnub xiab xya lawm, Pheej lawv los kuj yuav tau rov qab los mus tsev. Ces yog li ntawd Pheej thiaj tau hais rau Pheej lawv cov phooj ywg hais tias, Ub, hais li no rau nej lauj, peb tuaj pov pob tau tsib rau hnub no mas kuv pom Maiv Hua yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab zoo ua nyab, loj los kuj loj thiab, siab thiab dawb thiab ntxim li uas yog ib tug neeg uas cev npag muaj zog. Mas yog li ntawd tej zaum kuv yuav yuav Maiv Hua, thov nej cov phooj ywg ko nej ho pab kuv thiab lauj. Thaum hais li ntawd ces cov phooj ywg ntawd thiaj tias, Ub, seb koj puas yuav xwb las. Yog hais tias koj yuav ces peb yuav mus tsev no ces kaj ntug tag kis peb nyob nram kev tos. Yog hais tias nws tuaj nqa dej lossis nws tuaj ev dej ces peb cia li zij nrad mus tsev xwb ntag, tsis tas hais dab tsi li no ces txawm hais li ntawd ces Maiv Hua los Maiv Hua kuj tsis paub hais tias lawv cov hluas ntawd yuav zij Maiv Hua thiab no na. Ces yog li no ces txawm tham tham tso dag tso luag hmo ntawd, txawm hais rau Maiv Hua tias, Peb twb yuav mus tsev lawm, koj puas kam? Yog koj kam no ces koj nrog peb mus tsev mus ua peb nyab los me. Maiv Hua thiaj tias, Ub, kuv tsis kam lauj, kuv tseem nyuam qhuav hlob no, tseem yuav nrog niam nrog txiv nyob xyoo puav tso, kuv tsis tau xav mus ua nyab. Txawm sib tso dag sib tso dag li ntawd tag, ces yog li ntawd Pheej lawv cov phooj ywg ntawd lawv txawm mus pw tag lawm. Ces tag kis ntawd ces Maiv Hua txawm sawv tib ntxo tuaj mus kwv dej rau puag nram kwj ha. Nram kwj ha mas kuj yog ib qho deb tsawv nrad ces mus rau nrad ces yog txoj kev uas yuav rov qab mus rau puag tom Pheej lawv zos lawm thiab no na. Ces Pheej lawv txawm mus nyob rau nram kev nrad tos ces tag kis ntawd ces hais tias ntshe ho tsis muaj leej twg tuaj thiab. Maiv Hua txawm cuab tib ntxo ntawd tuaj mus nqa dej no na. Tsa leej niam sawv los zov tshais ces Maiv Hua txawm tuaj ces, ub, tuaj txog rau nrad ces Pheej lawv sawv daws cov niag phooj ywg nyob nrad tiag lauj. Sawv daws txawm ua daj tav Maiv Hua kev lawm. Ub, Maiv Hua lauj, nim no peb tus phooj ywg Pheej ntawm no xav tau koj mus ua nyab no ces hnub no peb yuav coj koj mus na. Maiv Hua tias, Dag, ua ntsuas dag heev, kuv tsis nrog nej cov ntawm ko mus. Tso kuv na, kuv yuav rov qab nqa dej mus pem tsev. Ub, peb tsis tso koj lawm na, li cas los peb yuav coj koj mus xwb no ces hov yuv ib ob peb tam sim ntawd ces cov niag phooj ywg lawv sawv daws ntawd los ces los muab Maiv Hua zij lauj. Ces ib leeg nyob rau nram hav dej xwb, lawv cov niag hluas ntawd los muaj muaj zog li thiab ces cia li muab Maiv Hua zij ces sib zij sib zij sib chua sib chua ces tog raj dej tej ntawd nchuav tas poob nram kwj ha tas lauj. Ces thaum no ces txawm coj Maiv Hua ntawd coj mus yuav. Cab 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 Maiv Hua los txog tsev ces ub, nim no Pheej niam thiab Pheej txiv tsis xav lwm qaib li. Tsis tas li ntawd los Maiv Hua yeej quaj ntuj quaj teb, Kuv tsis yuav nej tus tub no na, kuv muaj kuv hluas nraug lawm, kuv yuav rov qab xwb, kuv tsis yuav li. Nim no Pheej niam thiab Pheej txiv los, ua cas tus tub no hais tsis mloog li, twb hais rau nws tas hais tias tsis pub mus tham hluas nkauj, tsis pub mus yuav poj niam, twb yuav coj mus yuav phauj lawv tus ntxhais noj tsiab peb caug no tas ces npaj siab tso yuav yuav no, ua cas tsis tsim txiaj li es tseem siv mus coj lawv tus ntxhais no los lawm thiab lauj, niag tsov tom no mas ua cas yuav mus zoo li no no ces tsis pom qab ua cas, Maiv Hua los tas zaj tas zog quaj xwb ces thaum no tej txiv hlob txiv ntxawm, tej yawg niam hlob niam ntxawm lawv sawv daws tuaj seb yog ua cas ho yuav mus quaj cuag nkaus li uas lawv cab tshis hla dej ntawd no ces nim no mam li tuaj txog tuaj saib ces ub, yog Pheej coj poj niam los es poj niam Maiv Hua los tsis kam yuav Pheej quaj cuag li ntawd ho Pheej niam thiab Pheej txiv los qhov muag dub ncwb nciab tsawm Pheej thiab. Cov kwv tij tuaj txog lawm thiaj tias, Tsis txhob ua li ntawd, kom Maiv Huas tsis txhob quaj li ntawd, tsis txhob ua cuag li ntawd. Los tsis los los lawv twb coj Maiv Huas los txog ntawd lawm, mas yog yuav quaj cuag li ntawd mas yuav poob ntsej poob muag rau tej kwv tej tij. Tsis tas li ntawd los pheej niam pheej txiv los kuj yog ib tug tswv zos thiab mas txhob ua li ntawd no ces tsis pom qab ua cas ces lawv cov laus ntawd ob peb tug txawm tuaj cheem thiab no na. Ces Maiv Huas los ua tsis tau tes li cas lauj, tsam no yus ib leeg mus txog tod luag tej kwv tej tij tuaj lawm tsheej phab tsheej pheev xwb ces kawg yuav tau swb rau luag. Thiaj li ua ib siab hais tias yog li ntawd pheej niam tuaj zij kuv tag npaum li no lawm ces cia yuav los yuav thiab no ces txawm ua siab ces pheej niam thiab pheej txiv lawv thiaj muab nkawd lwm qaib lawm na. Lwm qaib tag ces thiaj li mam li nim no uas tso neeg tuaj mus tshab xo rau uas nim no Maiv Huas niam thiab Maiv Huas txiv lawv. Ces tag kis ntawd ces ub tsis pom niag Maiv Huas los lauj. Lawv mus txog nram kwj ha ces lub niag taub dej uas tog raj dej ntawd ces nchuav tas rau nrad hos, pom hneev taw mas tsuj li ub tsuj li no mas zoo nkaus lawv sib zij mas ntawm tej mas av mas ua nws nyam tas ntawm tej pom hneev taw mas ua pawg ua lug ntawd xwb. Lawv muab kuv tus ntxhais zij lawm xwb xwb li ntag li no mas, yog lawv sib tsub sib zij qhov ntawm no ntag, av tej no puas tas li lawm ntag no ces tsis paub xyov cov hluas twg yog cov coj mus lauj. Nyob nyob twb tav su dua, hnub twb yuav cuab qaij lawm, cov niag hluas mas tuaj puag tom zos tuaj txog, mas tuaj mus tshab xo rau niam thiab txiv. Niam thiab txiv mas ua heev tsis heev lauj, kuv tsis pub kuv tus ntxhais mus yuav nej na. Kuv tus ntxhais no nyuam qhuav loj hlob xwb, yuav cia nrog kuv nyob ua rau kuv noj xyoo puav tso. Ces sib hais sib hais ces ob tug uas nim no kwv tij ntawd los kuj cheem cheem tias, Ub, thov tso, tsis txhob mus ntaus ntxhais, yuav muaj teeb meem dab tsi yog tsis zoo siab no tsis txaus siab no los cia hnub lawv tuaj ua tshoob ntawd tso mam li hais no ces thov thov ces Maiv Huas niam thiab Maiv Huas txiv ob tug thiaj li kav liam, vim hais tias yuav mus ntaus los deb heev thiab no na. Ces yog li ntawd thiaj li tsum tau peb tag kis rov rau tom qab ntawd lawv thiaj mam li tuaj ua tshoob. Ces yog li ntawd ua tshoob ntawd niam thiab txiv lawv kuj qhuab qhuab qhia kom mus ua neej rau rau siab, ua lub neej tsis txhob tub nkeeg, tsis txhob pw lig lig, es kav tsij sawv ntxov ntxov yuav npaj nrog tej niam tej txiv lawv mus ua liaj ua teb, lub neej thiaj yuav caum cuag luag no ces Maiv Huas los kuj quaj quaj ua ib siab los mus yuav Pheej no na. Ces los mus yuav Pheej ces Pheej niam thiab Pheej txiv mas nkawd yeej tsis tshua nyiam Maiv Huas, vim nkawd lub siab mas npaj siab yuav kom nkawd tus tub ntawd mus yuav lawv tus phauj tus ntxhais xwb mas thiaj zoo nkawd siab no na. Lub caij lub nyoog thaum ub cov niag laus tus xeeb ceem ces pheej coj li ntawd no. Ces Maiv Huas txawm los mus nrog Pheej nyob tau ib tog xyoo ntawd, hais tias tsis tau muaj me nyuam no na. Ces thaum no ces tsis tau muaj me nyuam ces niam pog txawm cia li cuab tib hais tias, Niag Maiv Huas ntawd mas ntshe yog ib tug neeg uas ntshe nws yuav tsis muaj me nyuam lauj. Tsam no yog tsis muaj me nyuam lawm ces ntshe yuav tsum yeej yuav tsis muaj me nyuam li ntag, zoo li no lawm ces cia kuv txwv kuv tus tub tso kom kuv tus tub ntawd cia li mus yuav phauj tus ntxhais los xwb ntag. Txawm cia li cuab txwv lawv tus tub no na. Txwv lawv tus tub ces ua ntej ntawd mas lawv tus tub no yeej hlub hlub Maiv Huas, tiam sis tau li ib tog xyoo es rau lub hli ntawd ces tsis muaj me nyuam ces niam pog thiab txiv yawg txawm cia li cuab txwv tus tub ua phem rau Maiv Huas, liam hais tias Maiv Huas tub nkeeg li ub, Maiv Huas tub nkeeg li no, tsis ua zaub qab rau niam pog thiab txiv yawg noj, ua los niam ua dog ua dig, ua tam txoj kev chim xwb, mas yog li ntawd tsis zoo. Tsis tas li los tseem phem npaum no thiab nws twb tsis muaj me nyuam. Luag tej pem toj nram hav luag yuav los txog ntua ib hlis ntawd xwb twb muaj me nyuam lawm. Mas tus nyab no yog tsis muaj me nyuam li no mas ntshe yeej yuav tsis muaj li ntag no ces txawm hais tej lus ub lus no, yog tsis muaj me nyuam mas lwm hnub mas yuav txom nyem xwb ntag no ces Ub, cia li ua rau Pheej txawm cia li hloov siab tsis hlub Maiv Huas lawm no na. Ces txawm cia li cuab cem lauj, ua tau zaub ua tau mov los hais tias tsis qab, yeej ua li yav tas dhau los xwb los hais tias noj tsis tau, tej no mas yog lam ua xwb no ces nrog niam pog lawv tuaj ib tog cem Maiv Huas. Maiv Huas kuj tau ua siab ntev uv, yeej vim yog los ua lawv ib tug nyab lawm tiag. Ces ua ua li ntawd ces ntshe niam pog thiab txiv yawg lawv saib, niag no ces ua npaum no los nws yeej tsis khiav li thiab ces ua no lauj tub lauj, peb mus pw teb es cia nws nyob tsev zov vaj zov tsev, nim no pub qaib pub npua, peb mus li plaub tsib hnub peb mam rov los. Txawm hais li ntawd ces txawm hais rau niag nyab uas yog Maiv Huas tias nyab na, nim no koj nyob tsev koj zov tsev pub qaib pub npua tso es koj txiv thiab nim no tub peb mus teb lawm, peb yuav mus pw teb ua teb li plaub tsib hnub tej ntawd tas thiab tsis tas li cas no los peb mam rov los. Txawm hais li ntawd ces, ub, lawv cov niag txiv tub niam txiv tub ntawd txawm cia sau nra ces tuaj mus teb no na. Ces lawv tuaj mus teb ntawd, lawv mus coj lawv tus phauj tus ntxhais uas niam thiab txiv npaj npaj siab yuav muab rau nkawd tus tub Pheej ntawd kom mus yuav na, txawm cia li mus coj tau lawv tus phauj tus ntxhais tuaj mus nrog lawv ua teb no na. Ces tuaj mus nrog lawv ua teb nyob rau pem teb ces mus txog pem, niam thiab txiv txawm cia li txwv rau tus tub hais tias tub lauj, tus nyab nrad mas ntshe thaum kawg yeej yuav tsis muaj me nyuam. Ces yog li no hais li no rau koj na, koj cia li yuav phauj tus ntxhais ntawm no xwb mas thiaj li zoo xwb. Yog tsis li ntawd lwm hnub koj laus, neb tsis muaj me nyuam ces yuav tsis muaj leej twg pab neb. Li Hmoob niaj hnub hais, thaum nim no tsis muaj lub dag lub zog lawm ces tshaib plab los ntshe yuav tsis tau mov noj, nqhis dej los ntshe yuav tsis tau dej haus. Thaum no mas tsis muaj neeg pab koj ntag lawm ces txwv tas puas tsav kaum yam rau tus tub. Ces tus tub txawm ua ib siab hloov siab no na. Ces tsaus ntuj ua liaj ua teb sawv ntxov, tsaus ntuj ces txawm muab tus tub ntawd mus nrog lawv tus phauj tus ntxhais hu ua Paj Yeeb ntawd pw ua ke li niam txiv li lawm ntag. Niam thiab txiv los yeej tsis hais dab tsi li ntag, yeej yog txhob txwm coj tuaj pw ntawd kom tus tub hloov siab es txhob yuav niag Maiv Huas no na. Ces ub, txawm tuaj mus pw tau peb hmos plaub hmos ntawd, ua liaj ua teb los sib tham luag ntxhawv ntxhi li tej niam txiv uas pw ua ke tas ntawd lawm. Ces lawv txawm tuaj nyob ntawd ces ntshe tshaj tsib hnub rov tod lawm lauj. Maiv Huas txawm xav hais tias, ab, yog zoo li no ces tsam ib ntsis lawv ho mov tas lawv ho tsis los ces liaj teb ho tsis tau tas ces cia kuv noj tshais tas no tso, kuv ntim ib qho txhuv thiab ntim ib qho mov tso, kuv mus pab lawv ua teb, vim niam pog thiab txiv yawg lawv twb ntxub ntxub kuv lawm. Yog kuv tseem nyob hauv tsev ntau es cia lawv mus ua teb rau kuv noj xwb mas ntshe lawv yuav xav hais tias kuv yog neeg tub nkeeg ces cia kuv mus nrog lawv ua liaj ua teb tso lauj. Maiv Huas txawm noj tshais tag, txawm ntim tau ib qho nyuag txhuv tso, npaj tuaj coj mus txog rau pem tsam ib ntsis niam pog thiab txiv yawg lawv li txhuv tas na. Ces Maiv Huas txawm tuaj txog rau pem teb saib ces ub, Maiv Huas tus txiv ntawd tseem tab tom nrog lawv tus phauj tus ntxhais hu ua Paj Yeeb ntawd sib tawb los vaj vaj los lom zem ua liaj ua teb. Ho niam pog thiab txiv yawg nkawd los yeej tsis quav ntsej li ntag, cia nkawd sib thab nkawd. Maiv Huas tuaj txog tuaj pom lauj, thaum no ces lawv cov me niam txiv tub nyob pem teb pem ntsia ces ua ciav tus nyab tuaj txog rau ntawd lawm. Sawv daws tsis pom qab ua cas li lawm ntag, Maiv Huas cia li chim lauj. Ces thaum no ces niam pog thiab txiv yawg lawv cia li tsawm Maiv Huas tias, ua cas koj tus nyab ko es twb kom koj nyob nram tsev zov vaj zov tsev zov qaib zov npua no, ua cas koj tseem tuaj dab tsi pem no thiab? Peb twb hais tias peb ua liaj ua teb tag peb mam los no. Ub, koj tus nyab ko mas yog ib tug nyab tsis tsim txiaj lauj, koj tseem tuaj pem no thiab qaib npua tej ntawd yuav tuag tas rau nrad li ntag hos. tsaws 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 Maiv Huas ces ub, Maiv Huas paub hais tias tam sim no lawv ua tsis yog rau kuv lawm lauj. Ces Pheej cia li tsawm Maiv Huas, cia li muab Maiv Huas ntaus pem teb pem los mus tsev, ua cas ib tug poj niam tsis tsim txiaj ua luaj tsis paub cai ua luaj li. Zoo li koj mas cia li khiav tawm hauv kuv lub tsev, kuv yeej tsis yuav ib tug neeg zoo li koj li lawm ntag. Koj ntshaw leej twg yeej meem mus, koj niam koj txiv nyob qhov twg yeej meem mus, kuv tsis yuav koj li. Tsaws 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 ces muab Maiv Huas ntaus ncaws ntaus ncaws pem teb los txog nram tsev. Chim siab dhau lawm, ua cas los ua li no rau kuv. Los nyob rau nram tsev nrad ces lawv tsaws tsaws txaus ces thaum ntawd mas Maiv Huas kuj ua ib siab hais tias kav liam, tej zaum ntshe yus ua txhaum thiab tiag, lawv twb kom yus zov tsev, yus ho tsis zov ua li ntawd ces kav liam, cia yog muaj lwm zaus ces yuav mus los mam li mus. Ces thaum no ces lawv txawm cia li tsis hlub Maiv Huas lauj, ces cem phem phem rau Maiv Huas lawm. Ces lub sij hawm dhau mus ntawd Maiv Huas txawm tuaj mus ua liaj ua teb los niam thiab txiv thiab nws tus txiv ntawd los yeej tsis pab lawm. Ces ua li cas los kho siab, xav li cas los nyuaj siab, ua cas tau ib ntus los no niam thiab txiv thiab kuv tus txiv los yuav mus ua phem tag npaum li ntawd rau kuv ne no ces kev xav kev quaj, kev xav kev tu siab, tsis pom qab xyov yuav muab txoj sia mus tso rau qhov twg. Tuaj mus ua liaj ua teb los tuaj lawm ib leeg, mam li rov qab xav txog lub neej puag thaum ntxov es tseem tsis tau los mus yuav Pheej. Thaum no xav mus xav los ces mam li rov qab xav nco txog tus qub hluas nraug uas hnub xiab ib lawv noj tsiab peb caug xyoo tag los ntawd, es muab nws khaws tau nws lub pob cev rau nws. Maiv Huas mam li rov qab xav nco dheev txog tus hluas ntawd na. Ces mam li xav, Maiv Huas thiaj seev tias, Eb, kuv me phooj ywg, koj nyob rau rooj teb twg lawm? Kheev lam kuv lam tau mus ua koj tus poj niam ib zaug mas ntshe yuav zoo kuv siab. Es ua cas kuv niam los yuam kev rau lawv tsev neeg no, lawv tsev neeg no niam yuav ua phem ua luaj li rau kuv? Koj nyob qhov twg ne? Xav ntsib koj ib zaug. Txawm seev li ntawd tag, ces yog li no txawm tuaj mus ua liaj ua teb ces ntshe pheej seev pheej quaj li ntawd ces tus txiv tuaj pom ces ntshe tus txiv tsis zoo siab, tus txiv txawm muab ntaus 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 cem ntxiv tias, yog ua liaj ua teb tuaj ua li ntawd xwb ces kom cia li khiav, nws yeej tsis yuav li lawm. Nim no poj niam muaj coob muaj ntau, tsis tas li ntawd los niam thiab txiv lawv twb hais kom nws mus yuav lawv tus phauj tus ntxhais, mas yog nws niam tsis ntseeg, nws niam tuaj mus yuav, raug niag Maiv Huas ntawd dag nws, nws thiaj li yuav Maiv Huas lawm xwb. Tsaws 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 kom Maiv Huas cia li khiav xwb no ces Maiv Huas thiaj ua ib siab los txog nram tsev, mam los sau nra, yeej tsis muaj khoom pes tsawg ces sau tsuag tsuag tej nyuag khoom uas niam thiab txiv lawv phij cuam los, ev ces tuaj mus rau puag tom niam thiab txiv, ua ib siab tso lawv tsev niag neeg no tseg tsis yuav no ces txawm khiav tuaj mus rau tom niam thiab txiv. Khiav tuaj txog rau tom niam thiab txiv ntawd ib nyuag ntsis tav su ntawd xwb ces Pheej twb coj thaum Pheej cov kwv tij ntawd lawv lawv qab tuaj txog. Tuaj txog ces yeej tsis hais dab tsi ntau li, hais tias peb tsis yuav neb tus ntxhais lawm xwb, peb nqa nyiaj tuaj xa huv tib si no ces cia li nqa nyiaj tuaj cob rau niam thiab txiv, cob rau kwv rau tij, cia li xa niag Maiv Huas rov qab no na. Ces xa Maiv Huas rov qab tas ces Pheej lawv cia rov lawm thiab lauj. Ces mus txog tom tsev mas Pheej niam thiab Pheej txiv mas tsaws tsis tsaws li lauj, niag tsov tom poj dab, Hmoob dab tsi, tub nkeeg los tub nkeeg. Me tub lauj, kuv twb hais rau koj lawm, koj tsis tsim txiaj koj mus yuav ne, tsam no seb tseem poob ob peb teg nyiaj no. Niag tsov tom ntawd mas yog ib niag poj dab nyob hauv tsev yeej tsis ua dab tsi li, tuag ev xwb. tos peb khwv rau noj xwb no ces txawm tsawv li ntawd. Ces Maiv Huas txawm rov qab los nrog Maiv Huas niam thiab Maiv Huas txiv lawv nyob. Txawm los mus nyob tau peb hnub ntawd ces pheej npau suav zim zuag rov qab mus pom tus hluas nraug ntawd no na. Ces ua cas nyob tau peb hnub ntawd ces hnub plaub ces txawm tuaj ntag, txawm coj tau ib co kwv tij thiab lawv txawm tuaj ces tuaj txog ces tuaj nqes tsev hais Maiv Huas, yuav yuav Maiv Huas no na. Ces lub sij hawm ntawd mas Maiv Huas twb tsis paub li, lawv tuaj txog hauv tsev ces hais niam hais txiv tias, Peb yuav tuaj nqes tsev hais neb tus ntxhais rau peb tus tub. Niam thiab txiv tias, Tus ntxhais twg? Wb twb tsis muaj ntxhais lawm. Nej muaj kawg. Ab, wb tsis muaj ntxhais lawm ho. Nkawd pheej xav hais tias ntshe yog tus ntxhais uas tsis tau mus yuav txiv mas thiaj yog luag tuaj hais xwb, yuav tsis yog tus uas mus yuav txiv lawm na. Ces cov kwv tij thiaj tias, Ub, yog yuav tuaj mus hais neb tus ntxhais hu ua Maiv Huas rau peb tus tub ntag. Niam thiab txiv thiaj li poob siab nthav tias, Ua cas tus ntxhais no es lawv nyuam qhuav nrauj kiag tau peb hnub no xwb es cas txawm sim muaj neeg tuaj hais yuav lawm thiab? Thiaj tias, Yog li ntawd ces mus hu Maiv Huas los seb. Lawv thiaj li mam mus hu Maiv Huas los txog ces thiaj tias, Ub, me ntxhais lauj, tam sim no lawv cov kwv tij no tuaj hais koj seb koj puas kam yuav lawv tus tub no. Ces yog li ntawd thiaj li mus hu lawv tus tub los. Hu lawv tus tub los txog Maiv Huas thiaj mam ntsia dheev ces, o, tsis yog tus twg lauj, yog tus uas xyoo tag los ntawd Maiv Huas ntsib nyob rau nram tshav pob, es niaj hnub niaj hmo ua npau suav toog pom, yog tus tub hluas ntawd ntag, tseem hnav cev ris tsho dawb qub, es xyoo tag los no ob tug sib ntsib nyob rau nram tshav pob. Maiv Huas mas zoo siab tshaj lauj, npaum nkaus li Maiv Huas twb nce mus txog rau qaum ntuj. Thaum no ces Maiv Huas thiaj tias yuav los yuav no ces lawv thiaj li tuaj ua tshoob no na. Lawv yeej npaj coj niam tais ntsuab, coj phij laj, mej koob, sawv daws nqa nyiaj tej ntawd tuaj txhij vog lawm. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tuaj mus ua tshoob, ua noj ua haus ib hnub ib hmo ntawd tag. Kaj ntug tag kis ces Maiv Huas thiaj li tau nrog tus tub hluas no los mus yuav nws lawm. Ces los ces txheej niag thaud ces sawv daws los yeej tsis paub hais tias nws nyob rau qhov twg li. Los dhau ntawm ntug zos lawm xwb ces yeej tag li ntawd. Niam thiab txiv yuav xa los tsuas xa ib ncua kev, los yog tej thaum lawv twb tsis xa li, kom tus ntxhais mus ces tsis txhob tig ntsia qab lawm xwb. Ces tus ntxhais Maiv Huas txawm ua ib siab los mus yuav tus txiv ntawm no. Los los ces txawm los txog ib lub pas dej no na. Tuaj pem no ntsia mas yog ib lub pas dej dub nciab nyeem toom nyob rau nrad xwb. Ua cas los ze lawm zuj zus, ze lawm zuj zus no, yav zoo nkaus li kev to tog dua hauv pas dej lawm tiag. Los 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 txog ntawm ntug dej ntawd ntsia ces kev yeej to tog ntawd rau hauv li, yeej tsis muaj dej thaiv li ntag no. Ces txawm los mus ces Maiv Huas kuj xav txawv txawv hais tias, Ab, yog zoo li no mas tsam ib ntsis tus hluas lawv cov neeg no ntshe lawv yog zaj lauj, ua cas lam los nkag rau hauv lub niag pas dej no. Tiam sis mas kav liam lauj, yuav tsis yuav los twb yuav lawm, lawv twb tuaj ua noj ua haus tag lawm ces ua ib siab los mus ntag. Tus hluas no yog tus hluas uas kuv ib txwm ua npau suav toog pom lawm ces yuav los yuav los zoo nraug npaum li no lawm thiab. Maiv Huas thiaj ua ib siab nrog lawv nkag los rau hauv lub pas dej. Nkag mus rau hauv ces thaum nkag mus txog rau hauv es lub pas dej ntshe rov qab nqaws kiag lawm no na. Ces mus txog ntua rau hauv ces nws yog nws ib lub ntuj, tshav ntuj nrig, me kab me noog niam quaj zom pes zaws, paj hmab paj ntoo mas tawg ntsa paug rau qhov txhia chaw xwb. Yog cov chaw uas ib lub xyoo dhau tag los no, tus tub hluas ntawd coj Maiv Huas tuaj mus ncig ua si rau hauv tiag. Zoo nkauj tsis zoo nkauj li lauj, Maiv Huas mas zoo siab heev li. Ces yog li ntawd mam coj Maiv Huas taug taug kev rov qab los mus txog tsev. Maiv Huas tus txiv lub tsev yog lub uas loj dua ntais cov thiab yog lub uas zoo nkauj dua ntais cov. Coj los txog tsev ces thiaj los hais rau Maiv Huas tias, Maiv Huas, nim no kuv twb nyiag nyiam koj thiab kuv twb tuaj pom koj ntev ntev lawm, es yog li ntawd kuv thiaj tuaj yuav koj. Nim no yog koj tsis xav li cas no kuv xav hais ib lo lus rau koj, tsis paub hais tias koj puas kam yuav kuv thiab. Maiv Huas thiaj tias, Muaj dab tsi ces kav tsij hais xwb, tsuav koj hlub kuv xwb ces kuv yeej yuav nrog koj nyob, kuv yeej yuav hlub koj. Tus hluas nraug zaj los yog nws tus txiv ntawd thiaj hais rau Maiv Huas tias, Hais rau koj na, koj niam na, peb mas tsis yog tib neeg, peb ces yog zaj, es tsis paub hais tias koj puas kam hlub tus neeg zoo li kuv. Maiv Huas thiaj tias, Txawm yuav yog zaj yuav yog dab tsi los xij li, hnub no koj twb tuaj yuav kuv lawm, twb ua tshoob tag lawm ces txawm koj yuav yog zaj, yuav yog nab, yuav yog tsiaj, yuav yog txhuv los xij li, kuv yeej yuav yuav koj, kuv yeej yuav hlub koj kom mus txog hnub kawg. Tiam sis koj puas paub, kuv twb mus yuav ib zaug txiv los lawm thiab, es kuv tsis paub hais tias koj puas hlub kuv. Tus hluas nraug zaj los yog Maiv Huas tus txiv ntawd yeej hais tias, Kuv yeej paub hais tias koj mus yuav ib zaug txiv lawm, tiam sis kuv yeej nyiam koj thiab kuv yeej hlub koj tiag tiag li. Es yog li ntawd kuv thiaj li kom kuv niam peb tuaj nqes tsev hais koj. Es yog koj hlub kuv xwb ces kuv yeej hlub koj, yuav nrog koj nyob ua neej mus kom txog hnub kawg. Ces yog li ntawd Maiv Huas thiaj tau los mus yuav tus hluas nraug zaj uas Maiv Huas pom xyoo tag los ntawd. Ces nkawd thiaj li ua niam txiv thiaj sib hlub nyob tau ib xyoos rov rau tom qab muaj me nyuam lawm. Tus txiv ntawd thiaj coj Maiv Huas rov qab tuaj mus saib niam thiab tuaj mus saib txiv no na. Ces tuaj mus saib niam tuaj mus saib txiv tag, yeej tsis tham qhia hais tias nkawd, Maiv Huas mus yuav tus txiv ntawd yog mus yuav zaj. Ces tuaj saib niam saib txiv tas ces txawm cia li rov qab lawm. Rov qab lawm ces tsis tuaj li lawm lauj, cia li mus yuav tus txiv ces cia li mus nrog zaj ua neej nyob rau hauv pas zaj li lawm na. Ces lawv yeej nrhiav tsis tau tus ntxhais no hais tias xyov tus ntxhais no mus yuav txiv rau qhov twg. Ntev tom qab tau ntau lub xyoo lawm, yeej tsis paub tus ntxhais li ces nyob nyob tus ntxhais mam li rov qab tuaj. Tuaj txog ces mam li tham qhia rau niam thiab qhia rau txiv tias, Niam thiab txiv lauj, hais rau neb, nyaj neb yuav nrhiav nrhiav tsis tau kuv, kuv thiab neb tus vauv no ces wb mus sib yuav wb mus nyob rau puag nram pas dej nrad lawm. Mas yog li ntawd hais rau nej, nyaj nej yeej paub hais tias nyob hauv pas dej yog dab tsi lawm xwb no ces tsuas tham me ntsis ntawd rau niam thiab txiv ces niam thiab txiv yeej to taub hais tias tej zaum yog tus ntxhais hais li ntawd ces tej zaum tus ntxhais mus yuav zaj lawm tiag tiag li, mus thiaj li tsis tuaj saib niam saib txiv no na. Tsis tas li ntawd los lawv tus vauv tuaj txog, tus vauv yeej coj txawv dua ntais tej neeg, yeej ntxim hais tias ntshe tus vauv yuav tsis yog tib neeg thiab no na yog. Ces niam thiab txiv mam li paub li ntawd ces mus zaum ntawd ces cia li mus tsis tuaj lawm ces nyob nyob teb chaws puas tag nyias khiav nyias ces tsis paub hais tias Maiv Huas thiab Maiv Huas tus txiv ob tug khiav mus rau rooj teb twg lawm no na. Ces yog li no ces txoj dab neeg mam li muab coj los tham tham xaus tso tseg li no xwb. Es kuj zoo siab ua tsaug rau koj tus ua muam los yog tus ua phooj ywg es koj ho tseem muab txoj dab neeg zoo zoo no tuaj rau kuv ho tau tham nyob rau saum no rau peb sawv daws tau mloog. Nej leej twg ho nyiam no los ho pab nyem tsa tau tej like rau thiab. Es nyob rau tej txoj dab neeg no ces kuj yog tej txoj txawv txawv lub ntuj thaum ub, tej niam tej txiv sawv daws los nyob rau lub qab ntuj khwb no ces tej pas dej, tej toj roob hauv pes los nyias yeej muaj nyias ib tug tswv kav zov tej ntawd, tsuas yog tib neeg lub qhov muag tsis pom xwb. Yog luag xav kom yus pom ces luag yeej ua rau yus pom ces tej thaum ces ntshe yus yeej yuav tau, yog luag nyiam yus tiag thiab yus nyiam luag tiag lawm ces yus yeej yuav tau mus yuav luag thiab no na yog. Ces txawm li ntawd los xij ho lub ntuj tam sim no los ntshe txawm tsis muaj zaj los ntshe neeg yeej yuav sib yuav thiab no na. Zoo li nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, tej tug poj niam Hmoob zoo zoo nkauj los kuj mus pom tej tug Meskas zoo zoo nraug ces kuj cia li mus yuav lawm thiab. Ces tej ntawd ces yeej ntshe yeej zoo li tej dab neeg ntawm no, mus ces mus lawm li. Tus poj niam Hmoob mus yuav Khej Dub los muaj, Khej Dub tuaj yuav poj niam Hmoob los yog li ntawd los yeej muaj li lawm ces ntshe yeej zoo li txheej thaud es zaj tuaj ces zoo zoo nraug li, zoo li teb chaws Amelikas no, cov Amelikas dawb dawb ces zoo nkaus li muaj tej tug ces zoo zoo nraug li ces poj niam Hmoob twb tsis yog poj niam Hmoob xwb na, poj niam Asia, nyob rau sab Asia lawv kuj tuaj yuav cov txiv Amelikas no coob leej ntau tus thiab. Ces ntshe yuav mus li ntawd, mus ces mus tsis los lawm. Zoo li uas cov tib neeg Amelikas dawb nyob rau teb chaws Amelikas no tuaj mus yuav cov poj niam nyob rau sab Asia ces cuag nkaus li mus yuav zaj lawm xwb ntag. Mus ces mus nkag rau tom pas zaj ces kev yeej to tog rau tod lawm. Ces mus mas yuav yog ntev xyoo lawv mam li caij dav hlau ya rov qab los saib niam saib txiv xwb. Ho yog hais tias lawv tsis rov los saib niam saib txiv ces yeej siv sij hawm ntev kaum tawm xyoo tej ntawd mam rov qab los saib tau niam saib tau txiv ces zoo li tej zaj dab neeg uas tus muam ntawm no muab tuaj thiab no na. Ces mus ces mus lawm li lawm xwb yeej tsis rov li. Yog yuav yus cov neeg ces nyob hauv zej hauv zos yus pom, ho yog mus yuav sab nraud los yog mus yuav Amelikas txawv teb txawv chaw lawm ces luag mus ces mus txog luag ib lub ntuj, paj mas tawg ntsa paug xwb, muaj teeb liab muaj teeb ntsuab, nruab hnub hmo ntuj los ci ntsa paug ib yam xwb ces yus tus ntxhais mus ces los lom zem ces tsis nco qab txog Hmoob lub neej qub qab nyob puag saum roob lawm thiab no. Es yog li ntawd muab coj los tham tham li no rau peb sawv daws ho tau mloog ua kev kawm thiab ua dab neeg thiab. Qhov twg zoo siv los peb ho siv, qhov twg tsis zoo siv los peb mloog ua si ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua show no xwb. Es yog li ntawd peb ho mam li rov qab soj qab taug lw mloog dua rau lwm txoj los yog peb ho mam li rov sib ntsib dua rau lwm zaus. Es noj qab nyob zoo rau nej sawv daws na.